Haleluya! Iqnan khawf muiq-ar nae sheuq-anr Sanqpaq Miqyaer nae bidaef keuvlaf mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr maqdaef-ir baoq heulof, yawshaef khanqsaer heulof, gaq-euq aqyuif nyir yawqghaq navluf khawf nuisar uqluf laer jacawq puq ma. Iqnan khawf Jarlif tiqdeuv-anr ghoe nae aqduimaf ghaq yurgeuf kar-eu. Miqyaer Jarlif tiqdeuv-anr ghoe nae aqduimaf ghaq yurgeuf kar-eu. Maqtaeq yawhuiq 25 mae arlawr. Maqtaeq yawhuiq 25 yawzaq 1-anr nae 13 lafkhoer anr-eu garkawv pyeuf mae. Maqtaeq yawhuiq 25 yawzaq 1 nae 13 lafkhoer anr-eu garkawv pyeuf mae arlawr. Maqpar guini aqduimaf dzawgeuf ghae kar-eu. Uqdzan nga taq laer ngeur nar, zaqmiqzaq guq 10 ghaq-euq garkawv yawjeq maqjeq dawq laer aertaq. Zaqmiqzaq guq 10 ghaq-euq garkawv yawjeq maqjeq dawq laer boftaq gar yamawr mae. Zaqmiqzaq guq 10 ghaq nga taq ngeur nar, oermr bar-eu ghaq oe gar lofluf-eu garkawv boftaq-euq mae arlawr. Hawr-eu yasiq tsawrganr anr-eu ngaq ghaq, yasiq tsawrganr maqanr-eu ngaq ghaq laer aerbaw taq-awr nae boftaq gar yamawr mae arlawr. Khoer 10 ghaq luf noeqtmq noeqtmq-anr lofluf mae arlawr. Khoerngae povjawr oermr bar-eu yaqguq ghaq oe-eu keuvlar-awr nae, oeluf nga dzer laer, oeluf nga de laer cavgaq le mae. Yawqha-euq tsirkhmq yawqha lavnyae-eu mae. Tsir maqanr-eu ngaq ghaq tsir zeur-ir-euq kaq-anr, khaqdzerzaq guq oekeuv-eu baqdanae, ngaq ghaq taef-aer le-awr, ngaq ghaq jawryaf-euq mae. Tsir maqanr-eu ngaq ghaq khoer tsir zeur-awr nae ghofkeuv lar ngae, oermr bar-eu aqli yaqguq maqngeur nar khaqdzerzaq guq khoerghaq tsir anr-eu yaqmiqzaq guq ngaq ghaq sheuq-awr oermr bar gar urler dzeur-euq mae. Khoerngae povjawr ngamaf-anr jir lar-eu pannaeq laf, ngamaf-anr jir lar-eu pannaeq laf laer aer-eu mae. Nawmaf gharduq aryamq maqjav jer. Teumirnae nawmaf yaeqciq caeq-awq laer aernaeq mae lawr. Iqnan garkawv kawv tafler nae civ dzawgeuf mawf mir-a lawr. Garkawv kawv tafler nae civ dzawgeuf mawf mir-a lawr. Zaqmiqzaq guq 10 ghaq aqyawf tiq ghaq lof-aer dmluf mae lawr. Zaqmiqzaq guq pyeuf-eu jir durler-eu mae lawr. Khoernar, zaqmiqzaq guq khoerdeuq khaqdzerzaq guq oe gar lof-eu jir durler-eu mae lawr. Tsir anr-eu hawr-eu maqanr-eu taef-aer beugar-eu mae. Iqnan aqduimaf aqjox dzawgeuf ghaq ma. Aqduimaf Kalizaq deuq lafkhoer uqshoe yaqmiqzaq guq deuq jir, yaqmiqzaq guq pyeuf-eu khawf durler, miqcoeq dmluf khawf durler, lofluf khawf durler-eu lof-aer, Kalizaq, ngar jir Kalizaq ma laer aer, oerghaq jir Kalizaq ma laer aer, nawr jir Kalizaq ma laer aer-eu mae. Yeqsur Kali yaqle gar lofluf ma laer aer-eu mae. Khoerdeuq jir lofluf-eu jir durler, noeqtmq-eu jir durler lawr. Tsirkhmq ciqlof mae. Nawr jir ciqlof, ngar jir ciqlof, yaqmiqzaq guq 10 ghaq lof tsirkhmq ciqlof mae. Aerkhawf tsir anr hawr maqanr-eu beugar-euq lof-aer, iqnan aqduimaf Kalizaq deuq jir Jarlif baflof-eu durler mae. Jarlif yawf tiqgar durler-eu bafluf mae ghaq. Jarlif tiqgar durler-eu bafluf gar nae aqpar jeq-a maqanr lawr. Jarlif ardeuv heu garkawv heukawv arlawq, ngar ghawqmyani yawzaq-anr ngae narhaq narhaq-aer huiqlar-euq ma. Aerkhawf, shir teu aqjeq-anr aermawf lar laer tiq ghaq maeqmaeq naeqlaf. Shir teu aqgeu jeq-anr aermawf lar. Shir maqanr-eu mirnae maqya urler-euq teu aqjeq ghae mirnae maqya urler-eu maqaer naeqlaf. Lormav yawhuiq 8 yawzaq 9 bae aqduimaf haw kar-eu. Lormav yawhuiq 8 yawzaq 9-anr jawr boftaq nga. Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer aqdir jawr nar, nawmaf shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan maqcaw tae-a. Yawsanr Miqyaer-euq maeqnan caw tae taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer Kali-euq yawsanr maqjawr nar, khoerghaq Kalizaq maqngeur-a. Heulof boftaq nga lawr. Maqanr Jarlif-anr nga taq-euq laer ngeur nar, heulof maqaer taq. Kalizaq maqngeur-a laer maqaer taq. Heugar aqkaq gar-aq, tsawrhaq tiq ghaq lafkhoer Kali-euq yawsanr maqjawr nar, Kalizaq maqngeur-a laer aertaq. Yaw-aer muiqtaq nya lawr, yaw-aer cav taq nya lawr. Aqjeq Kalizaq ma laer pyaer taq taq-iq, aqjeq Kalizaq ma laer aer taq taq-iq, Yeqsur Kali-euq yawsanr maqngeur nar, Yeqsur Kali-euq saflar maqngeur nar, Yeqsur Kali-euq daef-eu jeq maqza-euq tsawrhaq Kalizaq maqngeur-a lawr. Maqanr Jarlif-aq aqjox aertaq nga, ခရစ်တော်၏ ဝိညာဉ်ကို မရသောသူသည် ခရစ်တော်နှင့် မဆိုင် laer aertaq. Yeqsur Kali-euq saflar maqya-euq tsawrhaq Yeqsur Kali naeq-aer maqtaf-a. Yeqsur Kali naeq-aer maqtaf-eu tsawrhaq mq khoertav le ngar jeq maqnoeq tmq-awq-a. Yeqsur Kali naeq-aer maqtaf-eu tsawrhaq mq khoertav maqya jawr-a. Iqnan aqduimaf Kalizaq ma laer aer mae, yawghaq jir Kalizaq, heughaq-ir Kalizaq, heughaq-ir Kalizaq ma laer aer mae. Aerkhawf aqyawf lafkhoer Yeqsur Kali-euq saflar ur nga laq, maqngeur nar Yeqsur Kali-euq yawsanr anr nga laq, maqngeur nar Yeqsur Kali-euq daef-eu jeq za-euq nga laq. Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf-euq daef-eu jeq anr-eu tsawrhaq-anr maqngeur nar maqsheuq khof nya. Arnyaf Kalizaq-anr nar geuf taq taq, ircuf armyav pov shawr taq taq. Kalizaq geuf armyav khof khawvlar-euq taq taq, nawr yawmuiq jeq armyav mr-euq taq taq. Aqyawf-euq daef-eu jeq maqngeur nar aqyawf-euq yawsanr maqngeur nar aqyawf-euq saflar anr-eu tsawrhaq-anr maqngeur nar, Miqyaer mirkhanq-anr Yeqsur Kali maqsheuq-anr le nya-a lawq. Khoerlof durni aqduimaf baqjeq le yawqha-euq haqsar noeq kar-eu. Kalizaq aqcawq-anr durler ni geuf taq-eu taef ma laq. Jarlif jir aqcawq har bof baflof baflof ma laq. Maqngeur nar Yeqsur Kali-euq saflar, maqngeur nar Yeqsur Kali-euq daef-eu jeq, maqngeur nar Yeqsur Kali-euq yawsanr zaghaq maqlor. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer Kalizaq ma, Kalizaq ma laer aerkhawf, Yeqsur Kali-euq saflar, Yeqsur Kali-euq yawsanr ya aer jir nar, Zaqmar Yeqsur-anr maqya-euq tsawrhaq tiqghaq-iq mqmaq byav-ir daef-eu jeq maqza nya. Tiqghaq-iq Aqda Miqyaer-euq zaq maqngeur. Tiqghaq-iq mqtav mirkhanq-euq zaq maqngeur. Tiqghaq-iq Miqyaer mirkhanq-anr yajawr le-a. Teumirnae aqduimaf daefzir lafkhoer Yeqsur Kali naeq-aer mqtav nymr-anr muiq-eu jawrduq-anr jawrler mawf nar, Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf kar-eu. Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf taq-euq tsawrhaq deuq-aq, yasiq tsawrganr-eu yaqmiq aqguq khoerngae ghaq-anr dur-eu mae. Haleluya! Teumirnae daefzir lavsav-awr nae aqduimaf yawdaef daef kar-eu laer iqnan muiq-eu aryaq lafkhoer gaq-eu iqnyir deuq naeq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer cawqcawq ma. Yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq.